¿Se acuerdan cuando el pop tenía alma, era elegante y no con autotunes y tiktokers haciendo caritas? Hoy nos vamos hasta España para revivir a una banda que sí sabía hacer canciones de verdad, Nacha Pop. Una joya ochentera que aunque muchos no mencionan, dejaron himnos que envejecen mejor que cualquier reggaetonero actual. No se despeguen, comenzamos. Puede ser toda una mentira, bien adornada. Busca un libro que diga cómo, luego otro que se titula Despierta ya, mira qué luz, nada envidia al norte al sur. Vaya pesadilla, corriendo con una bestia detrás. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. En estos tiempos donde todo suena igual, es bueno volver a bandas como Nacha Pop, que con letras cuidadas y melodías inolvidables hicieron historia en la movida madrileña. No necesitaban millones de views en TikTok ni chales ridículos, solo buenas canciones. Hoy vamos a repasar sus mejores rolas, esas que te agarraban el alma con poesía y guitarra, no con beats reciclados de computadora. Desde la legendaria La Chica de Ayer hasta la brutal y eterna Lucha de Gigantes. Así es que prepárate porque esto es puro pop del fino, del que ya no se hace. Y sí, con veneno para los que piensan que Karol G inventó la música. Vámonos con el tema número 1 de este playlist de Nacha Pop aquí en la música de tu vida. Me asomo a la ventana, eres la chica de ayer. Y empezamos con la joya absoluta de Nacha Pop, La Chica de Ayer. Antonio Vega la escribió cuando tenía solo 20 años de edad y sin querer creó el himno de toda una generación en España. La letra melancólica, nostálgica, de esas que te hacen pensar en la morra que nunca jamás vas a volver a ver. No en perreo hasta el piso mientras alguien grita tusa, tusa. El riff de la guitarra es perfecto, simple, limpio. La voz de Antonio frágil, honesta, sin poses de machito urbano. Y claro, éxito instantáneo. Se volvió la Yesterday española, aunque aquí nadie cantaba sobre campos de fresas ni chicas de Liverpool. La Chica de Ayer es una de esas canciones que no envejece porque están hechas con alma, no con loops de computadora. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Nacha Pop. Lágrimas al suelo. Lágrimas al suelo no es de sus canciones más famosas, pero es de esas joyas escondidas que si las escuchas de noche te rompen el alma sin avisar. Antonio Vega otra vez cantando bajito, sin gritar, sin efectos, sin autotune, solo él, su guitarra y el dolor bien puesto. La letra habla de soledad, de rutina.
De esos días donde todo pesa y la tristeza se escapa como agua sucia. Y el ritmo, pausado, elegante. Nada que ver con los beats idiotas que hoy te venden como Deep House Chill en Spotify para dormir, según ellos. Una rola que si la dejas sonar completa te recuerda lo que era el pop, cuando todavía servía para decir algo importante. Lágrimas al suelo es música para sentir, no para hacer reels de 15 segundos con filtro de perrito. Vámonos con el siguiente tema. Y aquí Nacha Pop se suelta un poquito, con una rola más prendida, más directa. Grité una noche. Perfecta para esas madrugadas donde quieres salir, correr, perderte en la ciudad o en los recuerdos. El bajo y la guitarra juegan con un ritmo casi funky. Sí, funky. Cuando el funky era elegante, no el perreo sucio de hoy que huele a Axe barato. La letra, una verdadera joya. Ganas de gritarle al mundo, de no aguantar más, pero con estilo. Con poesía, no como los raperos de ahora que solo saben rimar culo con pulo. No fue un hitazo masivo, pero los fans de verdad la consideran una de sus mejores canciones. Grité una noche es eso que suena cuando decides mandar todo al carajo, pero con elegancia, con clase. Vamos con el siguiente tema. Solo me asusta escuchar los relojes en la oscuridad. Si alguien dudaba que Nacha Pop podía ponerse oscuro y existencial, que escuche esto, Relojes en la oscuridad. Una canción rara en su repertorio, tensa, inquietante, como esas noches donde no puedes dormir y todo te da vueltas en la cabeza. El bajo y la letra marcan un ritmo pesado, casi opresivo. Nada de beats alegres ni coros ridículos como Scooby-Doo Papá. Esto es música para pensar, cabrones. La letra, bueno. La letra, el tiempo, la espera, la angustia de no saber qué hacer con la vida mientras los relojes siguen girando. Y Antonio Vega cantando con esa voz quebrada que te atrapa sin gritarte a la cara. Relojes en la oscuridad definitivamente no es una rola de radio. Es banda sonora para noches largas y cabezas revueltas. Y si les gustó este tema, recuerden, suscríbanse, compartan, denle like, únanse como miembros del canal o dejen su cooperacha a través de un super gracias. Porque todo esto sirve para que el algoritmo mueva los videos y además, pues yo tengo un dinerito en mi bolsa. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Nacha Pop aquí en la música de tu vida. Un momento en una agenda, una décima de segundo. La obra maestra de Antonio Vega es sin duda Una décima de segundo. Una canción tan corta, tan simple y tan devastadora, 2 minutos y medio de pura poesía minimalista. La letra es de esas que te dejan frío. Una décima de segundo más te hubieras quedado. ¿Quién no ha sentido eso? Ese microinstante que pudo cambiarlo todo. Una decisión, una palabra, una mirada y la vida entera se va a la chingada. El arreglo es bellísimo. Teclados suaves, guitarra limpia, nada de sobreproducción ni efectos plásticos. Una décima de segundo es una lección de cómo se hace arte con 3 acordes y un alma rota, no con samples robados y letras de kinder reggaetonero. Este playlist está buenísimo. Vámonos con el siguiente tema. Asustado estoy en un rincón, desarmado y con temor. Asustado estoy es una de esas canciones que poco recuerdan, pero que tienen una vibra única definitivamente. Una letra que habla de miedo, de inseguridad, de esa sensación de no saber qué hacer con la vida mientras todo te da vueltas. El bajo aquí suena espeso, oscuro. Nada de reggaetón simple ni cumbia plastificada. Esto es pop con nervio y con alma. Antonio canta bajito, casi susurrando, como si de verdad estuviera confesando sus miedos a las 3 de la mañana. Y el final, con ese teclado hipnótico, te deja con la cabeza dando vueltas, como cuando descubres que tu playlist de antes es mejor que cualquier top 50 actual. Asustado estoy es pop oscuro, pero honesto. No basura alegre para vender tenis de Instagram.
Eso se lo dejamos a los reggaetoneros de hoy. Pero antes de que se vayan a ver reggaetoneros a Instagram, como es su costumbre, vámonos con el siguiente tema de este playlist de Nacha Pop, que está buenísimo. Desordenada habitación. Y aquí otra rareza pero maravillosa, Desordenada habitación, una canción sobre eso, un cuarto desordenado, pero ojo, que en manos de Antonio Vega hasta eso se vuelve poesía. Porque no es un cuarto cualquiera, es la metáfora perfecta para una mente hecha pedazos de una vida patas para arriba. La guitarra suena juguetona, el ritmo es ligero, pero la letra va por otro lado, caos, nostalgia, vacío, y la voz íntima, cercana, sin poses ni payasadas electrónicas, nada que ver con la música actual, donde todo suena a demo de computadora. Una verdadera pena, esto sí era música. Vamos con el siguiente tema. Vístete es una rola con ritmo juguetón, ligero, pero que esconde más de lo que parece. No es una canción de amor común, es más que una despedida disfrazada de sugerencia casual. La cosa es, vístete y vámonos a echar parranda porque la noche apenas comienza. El bajo como siempre marcando el paso, la guitarra limpia, sin filtros, sin plugins de moda, sin bases de reggaetón robadas de librerías baratas. La letra directa, con esa ironía fina que Antonio Vega soltaba como quien no quiere la cosa, pero te deja pensando. ¿Cuántas canciones actuales se atreven a ser así de simples y brutales al mismo tiempo? Ninguna. Todas llenas de drama falso y efectos baratos. Vístete es elegancia pop, con despecho disfrazado de cortesía. Algo que los reggaetoneros de hoy jamás entenderían. Vámonos con el siguiente tema. Aquí Nacha Pop se pone sombrío, denso, con esta joya olvidada, Persiguiendo sombras. Una canción que habla de eso que a todos nos ha pasado. Correr detrás de lo que no existe, de lo que ya se fue, de lo que nunca vas a alcanzar. La guitarra suena cortante, como la realidad cuando se acaba la ilusión. La voz de Antonio, otra vez frágil, casi resignada, nada que ver con los cantantes actuales que gritan cualquier pendejada con autotune para que pegue. Esto es pop, señores, con tristeza verdadera, no con drama plástico para TikTok. Persiguiendo sombras es música para cuando aceptas que hay cosas que ya no van a volver, ni aunque le metas 1000 remixes en Instagram. Vámonos con el último tema de este playlist aquí en La Música de tu vida. Lucha de gigantes, convierte. Obviamente teníamos que finalizar con el himno absoluto de Nacha Pop, la joya eterna, Lucha de gigantes. La canción que convirtió a Antonio Vega en toda una leyenda, porque no cualquiera escribe una letra así de brutal, con una guitarra y el alma rota. Una metáfora perfecta para la fragilidad humana, de cómo el miedo, la tristeza, la vida misma se pueden volver monstruos gigantes que te aplastan mientras finges que todo va bien. El arreglo es simple, hermoso, sin adornos baratos, no como las rolas de hoy llenas de efectos vacíos y letras que no dicen absolutamente nada. Lucha de gigantes definitivamente no es para bailar, es para quedarse callado y sentir. Y pensar y recordar todo lo que ya no va a volver. Lucha de gigantes no es solo una canción, es poesía pura disfrazada de pop, es de esas cosas que hoy ya nadie sabe hacer. Y así, mis niños, así sonaba el pop cuando era grande, cuando era arte, cuando no necesitaba perreo, ni TikTok, ni beats reciclados para sobrevivir. Nacha Pop es de esas bandas que sí dejaron huella, no como los artistas de hoy que duran lo que un tren de Instagram. Canciones que hablan de amor, de miedo, de tiempo, de alma, no de culos, fiestas y cadenas de oro. Por eso hoy las rescatamos aquí en este programa, para que no se olviden, para que cuando alguien vuelva a dejar la puerta abierta, al menos suene esto,
y no otra pinche mamada como las que escuchamos el programa pasado. Yo con esto me voy a despedir, no sin antes recordarles, activen la campanita, compartan, suscríbanse, dejen un super gracias, no sean gachos, o únanse como miembros del canal y dejen su cooperacha. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu. Adiós. Oh